Hai no hai lam sokfiro jotono no chini channel lo khaklayo norok jotono kaham krung no tongbai na hanai jeng jotono abo hai ungu je jeng poito khlai khoroksa borok no chini bukhani gogrok sai rekha fiaba aborok chini bukhano sabai rekha bo chini je wan sukmani je jeng bono poito khlai samani a poito no sabai rekha eba khe जों जे borok no kaham hane jongmani a borok bai tonggei nini langmani belai kotor bulrong thanga जों abo haingjago a phonani gunoi se tini ang a lama koroi thangsu abo hai amon bagino जों a borok bai tongje kheno jakhamo abo hai ro wan sukjago abono जों langmawo bomo hai borok rok bai tongna nang ba hai borok bai जों kathana nang abo जों belai no sina nango tamni hinike जों buje borok bai kathawo a borok chini langmano kaisa norogo phanat lang thangmano eba जों no lama kororoi mano dera rei mano chini langmano slaiei kaham bo khlairi mano habon bagino faidike tinini khorok brei borok bai hachal ke tongna nang abo जों saimalayano puilangke jenini gana salbrum brum nini gana wo achugui tongo nang bai tongo fiaba jefru nang nangmani kok sawo jefru nini bukhani kok nang sawo afrubo nini kok no khose khnaya bukha bai yang na harei tongo abo hai tongkhangke apti borok bai nang hachal khe tongsidi eba khe nang bono bukhani kok nang bo saichung no sithung buinota sathung hanei nang poito khlai sakangke fiaba akok bini saichung go tonggalak bo bufrujani nang sirigya sani no buino supungoi sairino nin personal kok rok abo nang siriglak aboni bagai abo hai borok bai hachal khe tongdi 2 number hangangke salbrum brum nono help sannai abo hai borok bai hachal khe tongdi tamni hinkangke abo hai borok simini noro chuba mung mannani bagai se borok tongo tamni ke nang je fru borok chuba chu sanai nang chubai manliya afruke aborok nono hachal khe nono samung fan nang jakla aboni bagai abo hai borok bai hachal khe tongdi thik noni nok ni borok nini gana ginini nok nukhungni borok kusti rok borok nono chuba mung sanai mano fiaba aboni bodlawo nang je fru chuba chu nangnai nono bo chuba nai fia abo hai borok hingke borok nang chuba chu nang fruke nini gana o fast phaigla 3 number hingke je borok rangni kok mamang sawi tongo je borok ani omo tongo ani ubo tongo ani sukrang tongo ani obo hai dam orini dam usuk ani manai usuk irai sirai sob somoy bini a khok nei rang no tebo torjagui borom torei buino khamai tongnai ba hingsa khainai abo hai borok bai hachal khe tongdi tamnin gangke aborok ninio nono uklogo belai no tola khe nuknai tamnin ke nono bigra bongni sai tolao khe nugui borok nono sak nangala te kaisangke nono tei sob somoy fatra khlainai nono tei fatra nono muninai bengainai abo hai borok bai hachal khe tongdi do baya brokni buskango fatra rok khaimani abo khe mungsani kokya abo khe mungsangya fiaba je borok nono kaisa sinia borok ketalni buskango fano nono fatra khlainai nono muninai nini tomung rok tamrok sawi nono tola khiklainai lachi manrnai abo hai borok bai hachal khe tongdi tamnin gangke abo bai nini self confidence komungnai nang teruk abo hai tengte nang sak no belai no tola chukya khe nuknai nang sak no loser nang hari jak matoknai abon bagai abo hai borok bai hachal khe tongkheno belai janai tei pai thago hinke ang obo kok sanamo chungo je borok nono je borok kok sana rungya je kuno jorao serious ngya je kuno jorao nangma kok nangya kok haino fla sairinai bo sabni buskang sa tam kok sajangnai kuno sia abo hai borok no nang je jaga borom mano nang je jaga nini borom tongo nono borom rwnai borok tongo aborok ni buskango bo aborok no tlangai ta thangdi tamninke abo bai nini borom bai thanai tamninke borok kok sana rungya bojora bom hai kok sanai abun bagai norok abo hai borok bai
hachali tongkheno chawo te aboni saibo bara norok abo haibo rongno tui kuno nini kaham kaisa jorawo eba borok borom ganang rongni jagao tlangi ta thangdi abono khaklayo norok o tips da hansinai obo belai no nangjakmani ungjak khana hanai abon bagai norok comment khlai sahodi te please jajak khangke buinobo nini bayap tai nini nukhongni borok no bo share khainani tapokdi tamnin ke nung video ni bisingtei nini life ho srangmung manma hai abo haino te khorok sabo mane mano abon bagai belai khina hambai haino haite kaisa video norok bai haino hai malai finai kaham tongdi monei tongdi